este motor. Este es un del año 90, un Acura íntegra con un motor 1.8. Tiene problemas con sonido en el motor. Al rato les voy a enseñar cómo hacerlo, cómo se escucha el sonido. Y quiero agradecerle a todos mis amigos y a toda la gente que me sigue en el canal, que me siguen apoyando, a los que me mandan mensajes y los que me escriben, le dan like. Muchas gracias por su apoyo y seguimos aquí. Gracias a ustedes estamos cada día trabajando y subiendo nuevos videos. Que vamos a hacer, vamos a quitar el tanque, lo hagan hacia arriba, lo ponen a un lado, cojamos con una llave de un cubo de 12 centímetros ahí, y allá abajo el otro tornillo que está, allá lo ven, y aquí lo mueven con 10 centímetros para que el tensor. Vamos a ir quitando una por una la correa para ver dónde está la falla, a ver de dónde está saliendo el sonido. Ya quitamos la bomba hidráulica y el sonido todavía sigue, es decir que el próximo es quitar la del alternador y la de AC. Primero vamos a quitar la AC. Aquí con una llave de 14 centímetros flojamos el tornillo, este tensión. Ahora con 10 centímetros flojamos para sacar la correa. Como lo ven, ya está flojo. La correa la ven, ahora la quitamos la correa y damos el poli. Escuchen el sonido. El poli es amado, tiene juego y tiene sonido. Vamos a encender el carro a ver si el sonido viene de ahí o tiene otra pieza mala. Como ustedes escuchan, el sonido ya se fue. Entonces el problema es el tensión del compresor del aire acondicionado. Aquí estamos, mi gente, ya me llegó la polea, el poli que necesitamos para poner. Aquí vamos a necesitar una llave Ale de 12 centímetros para quitar esta. Aquí lo quitamos, el tornillo. Necesitamos quitar esta parte de aquí abajo. Bueno, colocamos esta parte aquí. Ya no vamos a necesitar esta parte nueva. Luego lo colocamos acá. Okay. Colocamos el tornillo. Siempre empezamos a apretarlo así con la mano. Luego que ya las rocas estén bien, ahí está apretado, lo giramos, ven que no tiene ningún sonido. Ahora vamos a colocarle en el carro. De colocar el tensión, yo no le enseñé cómo ponerlo porque ese es el mismo procedimiento para cómo quitarlo. Ponemos la correa y aquí le damos a para apretarlo hacia acá, derecha, y luego hacen así, a ver si está muy apretado. No lo aprieten mucho, que tenga un poco de juego, así como esta, así se ve, lo ven, que puedo levantarla y bajarla. Ahora vamos a encender el carro. Antes de encender el carro vamos a apretarlo aquí con una llave de 14 centímetros. Ahí está apretada. Ahora vamos a encender. Así como escuchan, ya el sonido se fue. Ahora vamos a poner la bomba hidráulica. Ya está todo bien aquí apretado. Ahora vamos a colocar la bomba hidráulica. Apagamos el carro de nuevo. Primero, antes de poner los tornillos en la bomba, colocamos la correa primero. Luego colocamos los dos tornillos de atrás, el de abajo y el de arriba. Luego lo dejamos opuesto, que pueda moverse hacia arriba, hacia abajo.
colocamos el tornillo para la tensión, luego apretamos la cajera, creo que se está moviendo hacia arriba, ¿okay? Confirmamos que esté apretada. Ahí apretó. Luego procedemos a apretar los tornillos de aquí, el de arriba y el de abajo. Okay. Ahora vamos a retocarlo. Ahí está apretado. Vamos a apretar el de abajo también. Ahora vamos a encender el vehículo para saber que todo esté funcionando bien. Ponemos el tanque otra vez de coolant. Solamente tienen que ponerlo ahí, como lo ven, ahí encajó. Ahora vamos a quitar todas las herramientas que hemos tenido aquí para encender el vehículo. Ya estamos listos. Ya hicimos el trabajo. Espero que le ayude mucho el video. Vamos a colocar este tornillo que falta aquí de 10 centímetros y ya estará todo listo. Estamos listos, mi gente. Muchas gracias. Quiero darle las gracias a todos motos allá en Colombia, en Medellín. Gracias por su apoyo en el canal y sus buenos consejos. Estaremos en contacto en el próximo video. Si les gusta el video, espero que se suscriban al canal y que nos sigan apoyando. Muchas gracias.